Kisa sai khna rwdi. Bike sokphaimani, bike chwng Sunday o thangkha. O jaga thana nungma pore chwng hostel o. Koi tarik o, koi tarik o? Eko Roibar koi tarik kwlaikha? Roibar o thango. 27, 27 tarik amphai nangna. Date to aswk fix muitu ma rikliya. Hostel thangma pore ang direct borok aro mobile o naipaikha ang. Mobile naipaima pore tei Rajbari ni saka. Tarpor khe aini kok call sobaikha. Aini kok. Hwnkhe tei kaisa kok, tabuk norok je bike nahamani, abo khe nini bwkra phainani swkang de naha, nini bwkra phaimani yagulo? Ani bwkrajwk phaima swkang. Mane a je gothona wngmani je spot je Dongor TV je first update wngo, a dino naharo. Mane aphuru ang naisi tong, bong hai borok wngwi hai wngkha hinwi nokni borok hinwi semiya. Hwnkhe ulo aini call sobaikha tei Rajbari ni. Hwnkhe bwkrajwk call sobaikha amtwi amtwi. Hwnkhe nini bwkrajwk khe bo dino phai sobaikha nini nogo? Bwkrajwk ani ro beko usong sobai. Beko chwng thaman tain dino. Sombar o? Sombar, Mongolbar o sokpai. Hwnkhe phai bon gothona wngwi tongo nwng. Eko tobo bini bwkha santin bagwi salsa tong thangkha bo. Thangse da, ayang thangwi norok ayang solve khai paigadi. Nong yo problem no hinwi ri rohorkha nogo thangkha. Nini bwkrajwk phaikhe bo norok to motamoti kisa jukti nalai khna, ekdom bom hai khe norok kok salai. Jukti to om haya, chwng jukti namani hinkhe karon kha abo bono saka o amano bo norok jate obo to crime. Crime no to kun japhano kharwi yokna jaga kwrwi. Hwnkhe bono jodi se call khai tongkha hwnkhe phai manjak phaidi hinwi sadi. Police ni yago thangdi, direct norok bai khe solve wngnai. Abo chwng tai sai maliya. Acha, thik ase, nwng kwrwi sao na. O area majak khe nwng tangnai? O area majak khe. Tabuk nini mote, tabuk nini mote Thaniel je bo hai khe bujagwi thwimani. Nwng bo bahai ma tong, Thaniel je bo hai khe bujagwi thwimani? Thaniel je thwimani chwngbo bwkha ekdom dukho nang tongo. Daily mobile o nukwi mwktwi kwlai tongo. Hwnkhe tabuk je bono bwtharnai rok, tabuk a jaga o nini sala bo khobjago, tei Rakesh rok hwnwi bo khobjago. Borokno bomo hai nini muchungmani bomo hai borokno romwi majra rwnai obo hai da nwng muchung sakha? Borokno romwi je bongni je saja tongmani abo borok manjakna nango. Je jak phano tongthung, je phano doti manjakna kok abo se. Abo crime khainani le chwng le bahai khe support khaimanai ba. Crime khainai borokno. Nini mung khe? Ani mung Ranjan. Om para kami khe? Shiv Shankar para. Shiv Shankar para. Acha, o bike no khe nwng bo jaga thangwi naharkha? Bike ang tei Rajabari thangnaio, nahar no, nahana ani thango boya. Bo jaga nukukha, mane thangphuru khe tamo thangsa khe? Thangphuru, thangphuru tamo, gari bai thane. Ha? Thangphuru tamo thang. Acha, nwng sai se mano, a bike bai crime wngma, bike bai Sir, chwng o bike bai crime wngo, abo to chwng sai maya. But o jaga bike nukha hwnkhe chwng chalogwi tongwi sene, hoito ba oko chalogwi tongwi sene, abo installment bo tongkho. O nwng crime nwng twtwi saiman twtwi je o bike tu o mai sina. Ehe, crime wngmani abo saimaya, o bike tong, abo to 100% saimaya, mane saino maya abo. Goto khe ang o jaga tongma ba, hoito ba ang bo bwsa mari ba, nangwi ang choli tongwi sene. Acha, Santosh ni khe nwng tamo kwlai? Santosh ni ang bini kumui. Bini kumui. Acha, chwng tini Santosh ni nukhungo nugwi kha, jotono nok tala rwjak. O nukhungni borok rok biyang thang ra? A nukhung borok abono chwng saimaya borok biyang thang. Tobkhe chwng ang to bongno suja sai rwkha. Aswk tonwi hwnkhe ani bwkrajwk to saichung borok kabui mang se tongo. Tophano tonwi mang khumo. Hwnkhe bo ang saka nwng o problem chwng yang ya. Ani family bai se ang pailiya. Ang bong problem norok thang solve khai nong para o. Bike tahini tu. Abo si comment kok khai. Acha, khna gade. Nwng bike borok nuk, borok nugwi tubu bike nole. Bike khe bong o jaga no. Khna de. Nwng bike nahana bagwi bo ma hai khe contact wngwi thangkha? Bike nahana bagwi kuno contact wngwi thangmani ya. Bike nahana bagwi kuno contact wngya. A jaga thangwi nugwi nukma pore. Tarpore abo installment bo tongkho. Bo installment sujana bang hwnkhe ang phano suwi tongwi sino hwnwi ang abo logi twi haikha. Nwng to, acha, nwng to je saka nwng bini jaga o nwng bini installment suna bagwi nwng bike twi haikha. Phiya ba nwng to bini bike installment sunani obo hai to kuno amtwi hai uansukma to nwng nahai maya je bini bike EMI tong nwng le tangwi sunai ba. Abo to kubui kok no. Abo installment Tabuk nwng bini bike ni joto barja se nwng koi twi phai hwnkhe bini crime khaimani nwng barja nangnai de goi si sagra di. Bike tongkha borok, crime tongkha borok. Mane a bike go to abo aswk wngani hwnwi ang uansuk hor bo maliya abo. Hotat sa nukha tei hai khe. He, bini bike EMI je tongmani responsibility nwng le bahai nai tei hai khe ba. Responsibility man to o jaga bo kep se kwrwi kha, sunai kwrwi hoito ba soi twlangjaknai, soi twlangjaknai ang. O main kok hwnkhe nwng bo crime khaima jaga tongo, omo hai kok je kasai tongmani khe omo hai wng tongni kok je sai tongma ta. Abo Tamo hwnwi sanai norok ano tongo hwnwi hwnkhe to norok ani nok boro bini nok bo jaga norok to obviously saimano. Hwnkhe ang abo o jaga bike thangwi manwi nai ba. Acha, dara, obo kok clear khai gari. Je nwng bike thangwi naikha. Aphuru bike nai phai phuru khe nwng saichung da phai na khe ba je nini loge o Santosh bo da phai? Aphuru ani logi bo aini oko sala khoroksa sokbaikha. Sala mane Bung tamo? Priyani bwsai. Bung tamo? Eko Nicholas hinwi. Hwnkhe bo tubui phaikha ta o bike no. Bono ang sakha himdi yang chi yang twi sidi. Hwnkhe bo adino chwng bai oro oro thui. Chalogwi sabo phai? Nicholas. Nicholas. Khna gade, yang khna de. Ang thango mane ang Yang kok saga de. Nwng swrapsa swkang khe sao, nwng chalogwi twi phaio bike no hwnwi samani hwnkhe tabuk khe Nicholas bo jagani phaikha. Abo Ang chalogwi to khnadi, abo ang nono Sadi, srai srai sadi. Srai srai sao. Ang tu man ani nogo to ang no tubu. Hwnkhe abo ang no tubu hinwi mago je nai. Ang borok tubu ri tubu man abo alada bepar. Abo borok ri tu mago abo sala no ani salini eko. Acha, je nini sala nwng bai bike tubui phaikha. O bektini phone number da tong tabuk nini yago? Phone number kwrwi, phone number agini tongo, o je agi je kok salai tongmani. Bai khe malai, bai khe malai phailai khe norok? Sabai. Je Nicholas mai. Nicholas to o jaga no tongo. Bo jaga? A jaga twi raja bo ta. Je tabo ani bwkrajwk. Bo thangphuru tong bai thangkha? Bo thangphuru oko line gari bai thango. Hwnkhe ang ani gari bai oko Madhop jora toni rikha, aboni pore borok line gari bai thangkha. Acha, hwnkhe oro Santosh thwi thang hwnma khe? Santosh thwngma to abo norok sanni yakti information mankha, abo borokno swngsidi. Borok to ano 100% phaiya, camera tongkhano, camera report rok phunugwi ma camera bo kwrwi abo, abo chwng saimani. Hwnkhe bai hwnkhe nwng Agade, nwng to thaisingo sao nini, nono ang kaisa kok swngkha. Nono ang thaisingo kaisa kok swngkha. O patimung patimani yagulo ayang phaisingni borok kebo da phai kok salai phaikha hinwi nono swngmani. Nwng phaiya hinwi sao. Hwnkhe tabuk nini chwrai bai kok samani hwnkhe phai thangkha hinwi sao. Abo tamo kwcharo tamo tong? Legorok gari choli tongo. Nukya, ang saimya, saimya. Nwng khe nogo tongya de ba? Tongya ang. Ang phungo thango, oro phai. Tabuk nini chamaijwk hwnwi to horsa thwi thangkha. Chamaijwk horsa thwi thangkha. Hwnkhe nwng tabuk bai khe saimangkha thwi thangkha. Ayang borok phaiya ba phaiya, ko chamaijwk ang tabuk sai thangkha. Nini chamaijwk kha, nini chamaijwk kha ayangni borok ya ba? Yang se khna de. Taka bai tuni bai saja. Bai sabo, roibar thangwi nahmani ang Thang nang saya. Nini bwsla sao nung sao thang bro. Nung sing hai thida kai. Tam ma khe. Khna gade nwng thaisingo sao, ayangni borok kebo phano phaiya hwnkhe tabuk nini chamaijwk phai thwi thangmani horsa abo nwng tabuk bai khe gosi tongo. Abo ba sai tong na tabuk. Nwng puila nono ang swngphuru to nwng gosiya bwla sako. O bai de phainai nor phaini sao ba phaini sao. Nono ang swngkha ayangni borok kebo da phai kok salainani aboni twi nwng phaiya hinwi sao. Khe tabuk nini chamaijwk khe boroni phai sok phai okha tabuk. Chamaijwk tabuk uskango sombar bang phai. Sombar bang phai. Nwng horsa thwi thangma se nwng tabuk khe gosi tong hwnkhe puila khe nwng bahai khe phaiya hinwi sao. Kok similiya roi ko sombar sombar. Tamni bagwi saka sagra di. Nwng mungsa sok hui tonna da muchungjagwi tong. Sir, mungsa sok bwkha tamno hui tonna jang sir. Are baba, sob kichu thik tongo, bini kono dos kwrwi. Jeta crime wng thangmani abono nwng hui tonna da muchung no. Bible ni songti boro. Nwng tamo khani abo to nwng se sai mannai. Nwng bachi rwna na muchungjak tong. Nini kok se miliya bwla sa ta. Kok bahai khe miliya sai. Nono puila swngkha, ayangni borok phada phai kebo, nwng aphuru sao phaiya hinwi sao. Hwnkhe tabuk khe bahai nini chamaijwk phaikha. Chamaijwk bo swkang phai thango. Nwng phaiya bo hwnwi sao, phai thango hwnwi sao, tabuk tamo bujinai sao. Kokni kono logic se kwrwi kha bini. Khwnadi do, nwng ekdike saka, nwng phai, borok phaiya hinwi sao. Tei bwswk khe sao kha phai thango kha, hwnkhe nini kok se miliya tongla sa nini kok no. Phaiya mani no swkango chamji phaio. Nwng le phaiya se sao swkang. Puila phuru to phaiya hinwi sao, hwnkhe tabuk le bahai phaikha. Bahai kok nwng no wasok na. Nwng tamo sai khna ang sana. Phaiya bon sao, phaiya bon sao, hwnkhe le bahai khe kok. Nwng tamo kok no hui tong sadi srai srai. Ani kok huijani biri ani kok siya kok. Nini bumung? Kintu khwnadi kaisa kok, crime khainai no huidini je huinai bobo borobor crime khaima kwlaio, nwng abo kok buda buji? Abo khwnadi rw. Sadi. Chwng Ani o jaga sab saimaya, kono saimaya. Ang thango phaio tongo. Nin, acha. Thik ase, nin chamajwk bo dino phai sagra di. Abo din le hina be uskango. Uskango. Uskang mani sombar. Sal bwswk wngkha na?